Patumi Aru niphai 21 arni Langvoku kedam atovar mate Amtereng athoi malom ejon karle thepo mate Indian giant squirrel hadak arong arat atum pen kelong ahut Karbi Anglong Live apherangke Bikrom Teron chetongdun loksi bangso karle thepo aphan ingnam ajo pilo thuplotlo. Indian giant squirrel mate karle thepo lake Maharashtra state ajontu apilo lapen labangso api non apor pirthe along kevir angdeng si dolo. Karbi Anglong aro sitame non apor thengpi thengphrang kepavirbom ajok labangso api ta nang avebomlo. Lasi labangso api aphan keraikom abang akenangsot binong. Lapen aron re pen kepathi lapen kenep kangnang lapen kejor dokok le pute non bailable offence lapen phatek arlo sitame ningkan 7 an kedonang aron tame kepathik pon pedo. Konatlo kelong? Ha? Lake kene luplot nangpo. Ha? So, pon, pon. Luplot na, luplot nang de. Luplot si melo lake. De. Luplot na da. Luplot na. Pati nanglo. Padama. Go, go, go. Karli. Konatlo? Lasonsi patumi Aru niphai 21 arni Langvoku kedam atovar mate Amtereng athoi malom ejon karle thepo mate Indian giant squirrel hadak arong atum nep apor chir ahut Karbi Anglong Live apherangke Bikrom Teron chetongdun loksi bangso karle thepo aphan pejokdunsi ingnam ajo pilo thuplotlo. O, kardom Karbi Anglong Live kelang arat atum don. Pini nelitum Karbi Anglong Live pen isi message kepale kangtung lapuson lo. Nelitum pu Langvoku anatthu dambom ahut Amtereng athoi along mane New Sabra atum, ante rong asor atum, labangso Indian giant, labangso squirrel, labangso api, alanglitum farm pen tong ketot ne, mate koson ne same nep ingnang cheklo. Lasi labangso api neli thekdun long amatsi neli labangso api loi phlot noi pu neli choningrilo, chingki chethanlo amatsi api abang lo phlotlo. So nelitum Karbi Anglong Live pen kipu kangtung abang lalo, ilitum ingnampi kekombom ajoine, ilitum kai arnivang thengpi thengphang kepibom ajoine, ingnampi kombom ajoine si non abang marat mareng api same aphi-ong nangjumong, aphi-ong virbomlo. Lasi lapuson ilitum klemkledet nangji, lasi. News report, Bikrom Teron, Karbi Anglong Live.